Unozakuzaku osebenze ngokuzimisela, umbhali, utitshalakazi wayebalasele kunye nembongi. Yonke le misebenzi uchazwe yaye uyakhunjulwa ngayo umfi uLindiwe Mabuza ngabazili ebengungelene kwityalike iRegina Mundi eSoweto. All of us have revisited all the places we've been together with her in body and in spirit. We have commented on how she carried herself. Owayengumongameli kweli umnumzana Thabo Mbeki uthi uMabuza ebeliqabane lahlukileyo kwi-ANC yayezimisela kuwo nawuphina umsebenzi bewunikwa. uMbeki uthi umfi bengaphathekanga kakuhle sisimo sombutho olawulayo. Lindy was desperately unhappy to see her organization presiding over that kind of reality, and indeed felt that that accusing finger was pointing at all of us, including herself. Abazukulwana bakhe nabo baphose amazwi. Gogo was consistent in every role and in every space that she occupied. She did so with excellence and to the best of her ability. uMabuza ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kumadlaka ase-Avalon.